Kuranor cákki, agor se kitafor leká de asé bodola bodoli óile, Kuranor hodún ayator honó maáni notáibo. Mesal, Surotul Maida, ayat 68 mazé hoódde, kitabi manúic ókkol, tuáñrar hañsé thiki táibolla honó ziníc nái. Zetodin fóijjonto tuáñra Tourat edde Injiloré ar za kissú tuáñrar Allar torfóttun nazil óiye, iínoré kayem nogoró. Agor se kitafor leká de asé bodola bodoli óile tahrif bil lafz or honó maáni notáibo. Surotul Maida aya 47 mazé hoiyé de, Injilot mazé nazil goijjé de mutabek Injil faiyé de ítara fáisala gorúk. Yían nohoitó ar óit nofaittó, agor se kitafor leká de asé bodola bodoli óile. Ar añára foijjí Suratu Yunus ayat 94 ot mazé. Agor se, ó Muhámmod, one wohíyoré cubá goródde óitegile fusár goró kitabi manúic ínottún, zitará onor agottún kitab ókkolóre forér. Zodi kitafor manúicottún kitab táile, ziín néki bodoli giyói hoilé ar biccác gorá nozá. E ayator honó maániyo nái, ek fúça uddúa. Kurane nize hoiyé, maincé maániré bigeçi faribóu, mogor ítara Allar kalamoré bodoli nofaribóu, ar ázaiyó nofaribóu. Sura Yunus ayat 64 or mazé hoódde, Allataalar kalamot mazé honó bodoillé de nái. Yían dhoóñr kamiyabi. لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. Yían de asé ekkán bicí dhoóñr hotá añáráre hoóde, honó forók nái, Allar kalamoré bodoli faribár nái. Orijinal asóli Tourat, Zobur, Injil, iín de asé Allar kalam bóli Kuranot mazé hoiyé. E kitab iín Kuranor dhoilla hárdom kayem táka foribóu, kiyólla hoilé hár Allar kalam beggílin ek tokar. Kiyal goró, yíane ki hoódde, yían bicí zoruli, dustó. Yíane hoódde, yían bicí dhoóñr Allar kamiyabi. هو الفوز العظيم. Ziyánor maáni de asé bicí bála, barík kamiyabi, Allar kamiyabi, Allar kalamoré Allaye sóoli rakí faribóu.